Chính như cho chapter tí 23 យើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹង fabric technology អញ្ចឹងដូចខ្ញុំបាននិយាយមិញហ្នឹងពេលណាដែលគេនិយាយពី fabric network គឺគេសំដៅទៅលើ overlay network ដែល run នៅលើ traditional layer 2 networking អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនហ្នឹងយើងនឹង discuss ពី topic ធំៗទី1គឺ SD access អញ្ចឹង discussion របស់យើងគឺ based ទៅលើ concept ស្អីទៅជា SD access ស្អីទៅជា SD-WAN ជា SD access ជាទូទៅគឺ define benefits ទៅលើ application របស់ software defined networking ថាតើវាអាច apply ទៅលើ traditional campus network យ៉ាងម៉េចដើម្បីជួយសម្រួលទៅដល់ operation របស់ traditional networking ចឹងយើងនឹងពិភាក្សាទៅលើ component ហើយនឹង feature របស់ SD access solution ដូចជា node ដូចជា fabric control plane ហើយនឹង fabric data plane តើវាមាន component អីខ្លះបន្តមកទៀតយើងនឹងរៀនស្អីទៅជា SD-WAN ឬក៏ software defined wide area network ជានៅក្នុងហ្នឹងយើងនឹង define ពី benefits របស់ SD-WAN បើប្រៀបធៀបជាមួយ traditional WAN ដូចជា MPLS ដូចជា DPLC link ហ្នឹងដូចជា link ផ្សេងៗទៀតដែលយើងប្រើសម្រាប់ WAN connectivity តើSD-WAN ហ្នឹងវាអាចមាន add benefit អីទៅលើនឹងខ្លះជានៅក្នុងហ្នឹងយើងនឹង discuss ដែរតើតើនៅជាមួយនឹង component របស់ SD-WAN ដូចជា orchestration plane management plane control plane និង data plane ជា software defined networking ដោយដែលបាននិយាយចឹងវាគឺជា fabric network ដែល fabric network យើងនិយាយស្រួលទៅជា overlay network អញ្ចឹង overlay network ជាទូទៅយើងអាចហៅវាម្យ៉ាងទៀតថាជា virtual network ដែលវា build on the top of underlay networking ដែលជាទូទៅគឺជា traditional layer 3 routing connectivity ដែលយើងតែងតែប្រើវាអញ្ចឹងជាទូទៅ overlay network អាចប្រើប្រាស់ tunneling technology ដូចជា VXLAN ដើម្បី tunnel traffic ពី access switch មួយទៅកាន់ access switch មួយទៀតជាទូទៅនៅក្នុង SD access របស់ Cisco គឺវាប្រើប្រាស់ VXLAN ធ្វើជា data plane បានន័យថាជា plane ដែល forward traffic បានអញ្ចឹង fabric network ជាទូទៅវា improve ច្រើននិងមាន benefit ច្រើនបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹង traditional physical network អញ្ចឹង benefit របស់វាដូចជា host mobility បានន័យថាទោះបីយើងមានកុំព្យូទ័រយើងមានទូរស័ព្ទយើងយកទៅដល់កន្លែងណាក៏ដោយគឺយើងមានសិទ្ធិដូចគ្នាដែរមួយទៀតយើងមាន network automation អាចជួយសម្រួលទៅដល់ automated task ចាំបានន័យថា task ដែលយើងធ្វើដដែលមួយទៀតគឺ network virtualization កន្លែងនេះគឺចង់និយាយទៅដល់ VN នៅក្នុង software defined networking គឺជា virtual network ដែលជាបច្ចេកទេសគឺយើងអាចធ្វើវាបានតាមរយៈ VRF ឬក៏ virtual routing and forwarding ចឹង virtual routing and forwarding វានឹងបំបែក layer 3 instance នៅលើ host តែមួយអញ្ចឹងអា segmentation ហើយនឹង network virtualization គឺសំដៅទៅលើ VN ហើយនឹង VRF ចឹងនិយាយទៅវាអាច manage ស្រួលជាងហើយ scalable ជាងបើប្រៀបធៀបជាមួយនឹង traditional network អញ្ចឹង manual configuration ពេលណាដែល network យើងកាន់តែច្រើនទៅ device យើងកាន់តែច្រើនទៅប្រហែលជានឹងពិបាក config ហើយយើងអាច config ខុសអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងពេលណាដែលយើង config ខុសវាអាចធ្វើឲ្យស្ថានភាពកាន់តែពិបាកទៅនៅពេលណាដែលយើងមាន environment ដែលផ្លាស់ប្ដូរ requirement រហូតអញ្ចឹងជាទូទៅautomation ហើយនិង software defined networking អាចជួយបានជានៅក្នុងនេះវាគឺជា feature capability ហើយនិង functionality ដែលមាននៅក្នុង SD access ទី1គឺ network automation ចឹងរបស់សំខាន់មួយនៅក្នុង SD access feature គឺ network automation ចឹង network automation វាគឺជាបច្ចេកទេសមួយដែលយើងអាចប្រើប្រាស់ដើម្បី replace manual network device configuration ចឹងមានន័យថាយើងអត់ចាំបាច់ទៅ configure device មួយ login មួយដើម្បី configure ទេយើងអាច manage through DNA center ដែល DNA center វាគឺជា GUI web GUI ឬក៏ web graphical user interface ប្រើប្រាស់
ដើម្បី control SD access ចឹងយូរទូទៅ automation feature orchestration feature ហើយនិង management គឺស្ថិតនៅក្នុង DNA center ជាទូទៅពាក្យថា orchestration កន្លែងនេះយើងអាចនិយាយស្រួលយល់ថា implementation អញ្ចឹង orchestration មានន័យថា implementation មានន័យធ្វើរបស់មួយឲ្យដើរអីចឹងទៅមួយទៀតយើងមាន network assurance និង analytics ជា network assurance ហើយនិង analytics គឺតកតងជាមួយនឹង fault detection តកតងជាមួយនឹង troubleshooting តកតងជាមួយនឹង network monitoring អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺពួក network assurance ហើយនិង analytics មួយទៀតក៏ is about host mobility ចាំបានន័យថានៅក្នុង traditional network ពេលណាយើងឲ្យទូរស័ព្ទឬក៏កុំព្យូទ័រពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយយើងអត់ដឹងថាឲ្យ set គាត់មកទេជាទូទៅណាប៉ុន្តែនៅក្នុង software defined networking យើងអាចឲ្យ network គាត់រត់តាមគាត់ឬក៏អាចឲ្យគាត់មានសិទ្ធិ access ឲ្យបានដូចទោះបីជាគាត់ដើរទៅណាក៏ដោយនៅក្នុង campus ហ្នឹងគឺគាត់អាចមានសិទ្ធិមួយចឹងទៅចុងក្រោយគេគឺយើងមាន identity service engine ដែលជា Cisco ICE ជា Cisco ICE ជាទូទៅវាមិនជា solution ថ្មីទេប៉ុន្តែនៅក្នុង SD access គេបាន integrate វាចូលអញ្ចឹងយើងក៏ឃើញឈ្មោះដឹងហើយ Cisco ICE ជាទូទៅសំដៅទៅលើ identity service engine ដែល focus ទៅលើ user ហើយនិង device authentication ជានៅក្នុងករណីនេះយើងអាចធ្វើជា security policies ដើម្បី limit user កុំឲ្យធ្វើនេះកុំឲ្យធ្វើនោះអានេះគឺជា component មួយនៅក្នុង SD access វាក៏អាចធ្វើ policy enforcement traditionally ពេលណាដែលយើងចង់ធ្វើ filtering យើងនឹកឃើញមុនគេទៅដល់ access list ប៉ុន្តែ access list មាន limitation ច្រើនដែលពិបាកនៅ deploy នៅក្នុង large scale network អញ្ចឹងនៅក្នុង SD access គេ introduce technology មួយទៀតគេហៅវាថាជា security group access control list ឬក៏ HCIA ជា HCIA វាគឺជា tag បើនេះជា tag មួយដែល assign ទៅលើ frame ហើយបញ្ជាក់ថា frame ហ្នឹងជារបស់ណាគេជាទៀតយើងនឹងឃើញពី frame structure របស់វាគឺយើងនឹងនិយាយបន្ថែមមួយទៀតយើងមាន secure segmentation ដែលយើងបាននិយាយថាយើងអាចបំបែក network segment នៅក្នុងហ្នឹងគឺនៅក្នុង technology របស់ SD access គឺយើងអាចបំបែក network segment ដែល support ទៅដល់ gas corporate facility ហើយនិង IoT infrastructure មួយទៀតយើងអាចធ្វើ network virtualization ដែល network virtualization យើងអាចធ្វើដោយ technique traditional technique គឺ VRF ឬក៏ virtual routing and forwarding ដែលហ្នឹងគេហៅវាថាជា VN ឬក៏ virtual network ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងអាច deploy នៅក្នុង access switch level គឺយើងអាចបង្កើតជា VRF ហើយ VRF ហ្នឹង technically យើងហៅវាថាជា virtual network ដែលជា network separate អត់ពាក់ព័ន្ធមួយគេទេហើយអាច communicate បានcommunicate គ្នាបាន through layer 3 ជាស្ដីជា SD access អញ្ចឹង SD access មាន component 2 ធំទី1គឺ Cisco campus fabric solution ទី2គឺ Cisco DNA center ជា Cisco campus fabric solution វាគឺជា overlay solution ដែលវា include feature ដូចបានដែលនិយាយខាងលើហ្នឹងគឺមាន control plane data plane management plane ហើយនិង policy plane control plane គឺប្រើប្រាស់ Cisco Lips ដែលជា Cisco proprietary routing techniques data plane គឺប្រើ VXLAN management plane ប្រើប្រាស់ DNA center ហើយនឹង control policy plane ប្រើប្រាស់ Cisco ICE ជានៅវិភាសាលើនឹងទៀតមួយទៀតយើងមាន DNA center ដែល DNA center វាគឺជា center បើនេះជា control point នៅក្នុង SD access ជានៅក្នុង SD access workflow ឯផ្សេងគឺត្រូវបាន deploy ចេញពី Cisco DNA center ដែល Cisco DNA center ជាទូទៅយើងអាចហៅវាថាជា SDN controller ជា SDN controller ជាអ្នកដែល push configuration ទៅគ្រប់ switch ទាំងអស់ជានេះគឺជា component ដែលយើងបានភាសាមិញហ្នឹងថាវាមាន3 Cisco validated overlay solution
ដែលមាន network layer control layer management layer និង physical layer physical layer ជាទូទៅវាគឺជា device បានន័យថាអាចជា switch ជា router ឬក៏ជា AP ដែលប្រើប្រាស់នៅក្នុង SD access architecture នៅក្នុង network layer ដែលយើងបាននិយាយចឹងមាន control plane និង data plane ចឹងនៅក្នុង SD access overlay គឺវាប្រើប្រាស់ technology ដូចជា Cisco Lips VXLAN ហើយនិង CTS ហើយនៅក្នុង underlay networking គឺប្រើ dynamic routing protocol ធម្មតាដូចជា OSPF ISIS អីហ្នឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺជា control layer ចឹង control layer ដូចខ្ញុំបាននិយាយមែនអញ្ចឹងគឺវា control ដោយ DNA center ចឹងមាន component 3នេះគឺមាន control platform data platform ហើយនឹង Cisco ICE នេះគឺជា DNA center GUI ដែលអាចធ្វើ basic automation អាច design network push policy នឹងឲ្យដំណើរការហើយនឹង monitor ឬក៏ assure ជា physical layer typically នៅក្នុង SD access environment ជា switch ឬក៏ជា router ឬក៏ជា AP ដែលយើងធ្លាប់បានឃើញជាទូទៅអូខេចា៎ហ្នឹងគឺជា physical layer ហ្នឹងឯងវាជា traditional physical network មួយទៀតនៅក្នុង network layer ដែលនៅក្នុង network layer គឺយើងបែងចែកជា2វាបានភាសាគ្នាមែនអញ្ចឹងនៅក្នុង SD access network គឺយើងបែងចែកវាជា2ទី1គឺ network underlay ទី2គឺ network overlay ឬក៏ underlay network overlay network អញ្ចឹងស្អីទៅជា underlay networking អញ្ចឹង underlay networking គឺជា traditional networking ដែលយើងប្រើប្រាស់ IGP ឬក៏ interior gateway protocol ដើម្បី interconnect គ្រប់ device ទាំងអស់ក្នុង network របស់យើងអញ្ចឹងវា function គ្រាន់តែជា transport data packet between node នៅក្នុង network អញ្ចឹងតាមពិតយើងបានធ្វើ underlay ច្រើនហើយគាត់ថាពេលណាដែលយើងរៀន OSPF យើងរៀន RIP យើងអត់ហៅវាថាជា underlay ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុង automation នៅក្នុង SD access technology គេហៅវាថាជា underlay networking ប៉ុន្តែស្អីទៅជា overlay network អញ្ចឹង overlay network តាមពិតយើងធ្លាប់បានរៀនវាហើយ IPsec ឬក៏ GOE ពួកហ្នឹងគឺជា overlay technology អញ្ចឹងពួក overlay technology ទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់បានដើម្បី tunnel across layer 3 ចឹងអត់ខុសពី GOE ទេយើងមានបើយើងមាន router 1យើងមាន router 2ហើយយើង connect ទៅកាន់ internet ទី internet របស់កណ្ដាលយើងអាចធ្វើ GOE tunnel ដើម្បី access វាបានទោះបីជាវាអត់ directly connected នៅលើ network តែមួយក៏ដោយ overlay networking ដូចគ្នាព្រោះ GOE ក៏ជា overlay networking ដែរមួយទៀត BGP ក៏ជា overlay networking ដែរចឹង overlay networking ជាទូទៅគឺជា virtual tunnel network ដែល build virtual network on the top of underlay networking អញ្ចឹងនៅក្នុងករណីហ្នឹងពេលណាដែលវាខ្លាចជា overlay network យើងហៅវាជា fabric network ឬក៏ fabric interconnect យើងវានឹង abstract វានឹង abstract បានន័យថាវាបិទវាបាំងអីចឹងណា inherent complexity ហើយនឹង limitation របស់ underlay networking ជានៅក្នុងករណីនេះឧទាហរណ៍ថាបើយើងមាន endpoint នេះយើងក្រាននៅ layer 3ទាំងអស់ហើយយើងមាន endpoint យើងមាន switch layer នេះមួយទៀតចឹងយើងអាចធ្វើឲ្យឧទាហរណ៍ layer នេះមាន VLAN 10 layer នេះមាន VLAN 10ចឹងបានន័យថាយើងអាចឲ្យ VLAN 10ហើយនឹង VLAN 10នេះ talk រកគ្នានៅលើ layer 3យើងអាចធ្វើចឹងបាននៅក្នុង SD access ពេលណាដែលយើងនិយាយពី underlay គឺមាន2 mode ដែលយើងអាច deploy បានទី1គឺ manual underlay បានន័យថាយើងអត់ប្រើប្រាស់ automation ទេយើងចូលទៅយើង configure ដើម្បីឲ្យ underlay នឹងដើរដល់អត់មាន automation នៅក្នុងហ្នឹងឯងប៉ុន្តែនៅក្នុងពេលខ្លះយើងអាចធ្វើគេហៅ IGP orchestration បានន័យថាយើងអាចធ្វើ automated underlay ក្នុងនេះបានន័យថាយើងអាច define ជា IP pool ហើយ DNA center គឺជាអ្នក deploy IGP ហ្នឹងនៅក្នុង network យើង
ជាទូទៅ automatic deployment នៅក្នុង SD access គឺប្រើប្រាស់ ISIS មិនប្រើប្រាស់ OSP ទេជាង Cisco recommend ISIS run នៅក្នុង SD access ជាពេលណាដែលយើងធ្វើ LAN automation ឬក៏ IGP orchestration គឺយើងអាចគឺវានឹង deploy ISIS ជាពេលណាដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងជាទូទៅគឺ DNA center អ្នកធ្វើឲ្យទាំងអស់អញ្ចឹងធ្វើម៉េចឲ្យតែ DNA center មាន connectivity ទៅកាន់គ្រប់ device គឺវាអាចធ្វើ ISIS នឹងទៅបានមួយទៀតយើងនិយាយពី overlay network នៅក្នុង SD access ជាង overlay networking បានន័យថា network ដែល run ពីលើ network ដែល run ពីលើ underlay ជា technology មានដូចជា control plane ដែលប្រើនៅក្នុង Cisco ប្រើប្រាស់ Cisco Lips ជា Cisco Lips វាគឺជា Cisco proprietary protocol ដែលវាប្រើប្រាស់ location ហើយនឹង IP address ខុសគ្នាជាទូទៅនៅក្នុង traditional IP address គឺវាសំទោសនៅក្នុង traditional dynamic route គឺវាអត់ distinguish ពី location ហើយនឹង IP អញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើងឃើញ IP 192.168.1.1 យើងអត់ដឹងថាវានៅ location មួយណាប៉ុន្តែនៅក្នុង Cisco Lips ខុសពីហ្នឹងវា add parameter មួយឈ្មោះ locator ហ្នឹងគឺជាកន្លែងដែលយើងបើដែលជា IP គ្រាន់តែយើងមើល IP ហ្នឹងទៅយើងដឹងថាវានៅកន្លែងណាអញ្ចឹងអា Cisco locator ID separation protocol គឺវាខុសពី traditional IP routing ត្រង់ថាវាដឹង location មួយទៀតយើងមាន data plane data plane គឺប្រើប្រាស់ virtual extensible LAN ឬក៏ VXLAN នៅក្នុង SD access fabric ដែលយើងនឹងពិភាក្សាលើនឹងទៀតនៅក្នុង policy plane គឺប្រើប្រាស់ Cisco ICE ដែល based ទៅលើ Cisco TrustSec technology ជានៅក្នុងនេះយើងមាន SD access control plane ដែល SD access control plane គឺ run based ទៅលើ Cisco Lips ជានៅក្នុងដូចខ្ញុំបាននិយាយទៅ Cisco Lips វា define traditional IP routing ធម្មតាដែល based ទៅលើ IP ជាងយកដល់ location នៅណាចឹងនៅនេះបានន័យថាវា define simple endpoint ID ភ្ជាប់ជាមួយនឹង routing locator ឬក៏ orlock ហើយ map គ្នាចឹង map គ្នាកន្លែងនេះវាស្តៀងជាមួយនឹង map ដូច DNS map ឈ្មោះជាមួយនឹងអីគេ IP ចឹងអានេះវា map endpoint ID ជាមួយនឹង orlock ដើម្បីឲ្យយើងដឹង location ងាយស្រួល locate IP address ចឹង Cisco Lips ជាទូទៅគឺគេ design មកដើម្បី simplify traditional routing environment ដោយ router មួយអត់ចាំបាច់ process គ្រប់ IP address ទាំងអស់នៅក្នុង route ទេចឹងមានន័យថាវាអាចសម្រួលហ្នឹងវាសម្រួលបានដោយសារអីគេវាសម្រួលបានដោយសារតែវាមាន centralized point គឺ map server ហើយនិង map resolver ដែលគេតែងតែហៅថាជា MS ហើយនិង MR ចឹង map server ហើយនិង map resolver វាគឺជា mapping database ឬក៏អាចនិយាយថាជា centralized mapping database នៅក្នុង Cisco Lips ជានៅក្នុង Cisco Lips គឺមានពីរហ្នឹងដើម្បី store ទុក control plane information ជានៅក្នុងហ្នឹងជាទូទៅពេលណាដែលយើង deploy វាគឺយើងអាច achieve routing table តូចហើយវាអត់ប្រកាន់ថាវាគួរ transport អីគេវាអាច transport ទាំង IP version 4 IP version 6ហើយនឹង MAC address នៅលើ VN ឬក៏នៅលើ VRF instance នេះគឺជាការប្រៀបធៀបរវាង Lips ហើយនឹង VXLAN packet format ចឹង VXLAN packet format យើងឃើញថាវា add API នេះចឹង VXLAN វាគឺជាគេហៅ MAC in UDP ព្រោះ VXLAN វាដូចបានន័យថា purpose វាដូច VLAN ដែរប៉ុន្តែវា run over layer 3 ហើយ Cisco Lips ក៏មាន header របស់វាដែរចឹងនេះគ្រាន់តែជា comparison រវាង API ហ្នឹងចឹង API នេះគឺជា protocol ដែល run នៅលើ layer 3ហើយវា run ជា overlay ហើយ run ប្រើប្រាស់ layer 4 protocol គឺ UDP ដូចគ្នា
ចឹងនៅក្នុង forwarding plane គឺវាប្រើប្រាស់ VXLAN នៅក្នុង control plane ប្រើប្រាស់ Cisco Lips នៅក្នុង data plane គឺប្រើប្រាស់ VXLAN អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យវា support Cisco TrustSec នៅក្នុង VXLAN គឺគេកែបើន័យថា original VXLAN គឺអត់មានអីគេអត់មាន Cisco SG tag ទេ Cisco SG tag វាគឺជា tag ពិសេសម្យ៉ាងដែល Cisco ប្រើដើម្បី define ថាតើ identity របស់អីគេpolicy ដែលវាចង់ deploy ជាមួយនឹង SD access ហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចចឹងនៅក្នុងហ្នឹងវាអាច define through Cisco TrustSec scalable group tag ដែលយើងតែងហៅវាថាជា SGT ជាង SGT វាគឺជា field មួយមានទំហំ4 byte អាចប្រើប្រាស់ដោយភ្ជាប់ជាមួយនឹង VXLAN header ហើយវាអាច transport រហូតដល់ 64000 SGT tag អញ្ចឹង format ថ្មីដែល Cisco បង្កើតបានយើងហៅវាថាជា VXLAN GPO ឬក៏ VXLAN Group Policy Option ដែល define នៅក្នុង IETF ចឹងនេះគឺជា standard ចឹងឲ្យតែ VXLAN រ៉ាននៅក្នុង SD access គឺដឹងតែមាន field ថ្មីហ្នឹងឯងដែលជាទូទៅអត់មាននៅក្នុង VXLAN field ធម្មតាចឹង field នឹងមានប៉ុណ្ណេះចឹងខ្ញុំមាន16 bit គឺដើម្បី define SGT tag ហើយនឹង field ផ្សេងៗទៀតចឹងនៅក្នុង fabric policy plane គឺមាន Cisco TrustSec ដែល base លើ Cisco ICE ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ SGT tag ដើម្បី define identity របស់ user អញ្ចឹង TrustSec SGT tag provide several benefits តើវា provide benefit អីខ្លះទីមួយគឺវា support network based segmentation ទៅលើ VN ហើយនឹង group based segmentation ចាំន័យថាយើងអាច segmentation នៅលើ VRF ក៏បាន segmentation based ទៅលើ group ក៏បានដោយ define ប្រើប្រាស់ SGT tag មួយទៀតយើងអាចធ្វើឲ្យមាន network address independent group policy ដែល based ទៅលើ SGT tag ជាង based ទៅលើ IP MAC address អីផ្សេងៗចឹងបានន័យថាវា reduce complexity ដែលសារតែវាប្រើលេខដើម្បី identify ជាងប្រើ IP address ហើយនិង MAC address មួយទៀតយើងអាចធ្វើ dynamic enforcement ដែល based ទៅលើ group policy based ទៅលើ group policy គឺ based លើ Cisco ICE ដែលអាច deploy configuration ចឹង policy អាច construct នៅលើ legacy overlay third party យ៉ាងមានន័យថានៅក្នុងចន្លោះ VXLAN tunnel យើងអាចប្រើប្រាស់ traditional layer 3 ធម្មតាដែលអត់ចាំបាច់ support VXLAN feature មួយទៀតក៏យើងអាចធ្វើ extended policy enforcement ទៅកាន់ external network ដូចជា cloud data center network ជាដើមជានៅក្នុងនេះគេសង្ខេបពី fabric role ហើយនឹង component ជាងដូចបាននិយាយចឹងយើងមាន control plane ដែលប្រើប្រាស់ Cisco Lips ជាមាន fabric border node ដែល fabric border node វាគឺជា node ដែល connect ទៅកាន់ outside world ដែលឬក៏ connect ទៅកាន់ network ដែលមិនមែនជា SD access មួយទៀតយើងមាន fabric edge node ដែលជាទូទៅវាគឺជា access វិញនេះគឺជា fabric edge node ហើយយើងមាន fabric WLAN controller ដែលវាជាទូទៅវា connect ទៅកាន់ border node ហើយយើងមាន intermediate node ដែល intermediate node គ្រាន់តែ run layer 3 function ទេដែលចាំបាច់មាន VXLAN ឬក៏ Cisco Lip capability អញ្ចឹង fabric edge node ដូចយើងបាននិយាយមិញអញ្ចឹងវាគឺជា node ដែល connect direct ទៅកាន់ user អញ្ចឹងមានន័យថាវាគឺជា node ដែល provide mobility service ទៅដល់ wire user ក៏ដូចជា wireless user ដែល connect ទៅកាន់ AP អញ្ចឹងជាទូទៅនៅក្នុង fabric edge node វាគឺជា lip tunnel router ដែលប្រើប្រាស់សម្រាប់ provide ជា anycast gateway អញ្ចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះ keyword របស់វាគឺ anycast gateway anycast gateway ក្នុងនេះបានន័យថាឲ្យតែ user ហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុង SD access network user ហ្នឹងទោះបីគាត់ដើរដល់ណាក៏ដោយ
có gateway có nơi từ lại này cái này trong gì chừng với nó traditional VLAN on chừng này bên này điện long VLAN và có chế độ sắm đây tụ tới và đây là trong anycast configuration cứ ở trong bạch đồ gateway bên này gateway rồi tam dương mình mỗi thứ ai thưa endpoint authentication ai thưa assignment đó all host nên thưa policy enforcement cho nên những bạn gì chẳng bên này để config là fabric edge cứ việc chia gateway cho bên này tha chưa cả SVI là switch nữa cho nên nó SD access chỉ tụ tới group switch từng đó cứ chia layer 3 buổi dân trở lan layer 3 từng đó chẳng này cho nên cái này ní gateway bao user cứ thua là access switch đưa có BOF có ai thường là access switch mà này hay là nó có dương ai assign scalable group đưa có SGT assignment cho nên lại ní cái mà bị chết tha fabric edge cứ bị provide single layer 3 anycast gateway trong bài này tha SVI terminal IP được clear từ all fabric edge node đây cái này endpointដើម្បីperform encapsulation and decapsulation một tí dương miền fabric control plane node cho nên trong fabric control plane node có pra Cisco living đấy cái dương vậy to bị muốn cho vì miền componentសំខាន់cứ MS hay là OS cứ map server hay là map resolver đã năng đa tu sẽ điện chỉ muốn DNS đấy cứ với map EID chỉ muốn all log bên này là map endpoint identification hay là resource locator cho resource locator cứ đừng năng ở location EID cứ đừng năng ở traditional IP address này cứ IP address ở bộ client này trên YouTube tới process bảo vệ cứ việc pra control planeដើម្បីreceive registration vì fabric edge nodeដើម្បីដឹងថា EID នឹងប្រមាណហើយពេលណាដែលវាចង់រុញទៅដល់ destination គឺវារុញដោយប្រើប្រាស់ all ចេញទៅទៅ control plane device គឺត្រូវតែ maintain end-to-end host mapping នៅក្នុង fabric គឺ maintain EID ហើយនឹង all log information ចានេះគឺជា operation ទូទៅរបស់ Cisco Lips protocol មួយទៀតយើងមាន fabric node ដែល fabric node ហ្នឹងគឺយើងបែងចែកជាច្រើន node ទី1គឺយើងមាន internal border ដែល internal border គឺជា fabric border node ដែលអត់ connect ទៅក្រៅទេគឺ connect តែនៅក្នុង area ដែល known ទៅកាន់ organization ដូចជាWLAN controller ដូចជា firewall ហើយនិង data center ប៉ុន្តែ default border node គឺជា border node ដែល connect ទៅកាន់ outside organization អញ្ចឹងវាអាចប្រើ default route ដើម្បី reach ទៅដល់ outside world ដូចជា internet ឬក៏ public cloud មួយទៀតយើងអាចមាន internal ហើយនិង default border ដែល connect ទៅកាន់ transit area ឬក៏ area ផ្សេងទៀតរបស់ company ឬក៏ organization នៅក្នុងកន្លែងនេះគេចង់បញ្ជាក់ពី concept មួយចំនួនតទៅជាមួយនឹង WLAN controller ឬក៏ WLC ជាង WLAN controller ជាទូទៅវា support layer 3 roaming ហើយបើសិនជាវា support layer 3 roaming គឺវា support cap web tunnel ជាង cap web វាគឺជា protocol ប្រើប្រាស់នៅក្នុង Wi-Fi tunneling យ៉ាងណាយើងចឹងចឹង traditionally ពេលណាដែលយើងប្រើ cap web tunnel គឺយើងអាច configure access port ពី switch មកកាន់ AP ហើយពេលណាដែល AP traffic send ចូលទៅវានឹងធ្វើ tunnel cap web ហើយវានឹងរុញ traffic ទៅកាន់ WLC send ទៅវាអាច process បានចឹងមាន traffic ហ្នឹងជា management ហើយនឹងជា service គឺ enable ចូលក្នុងតែមួយប៉ុន្តែនៅក្នុង fabric wireless controller គឺ management send ទៅ WLC man ក៏ប៉ុន្តែ data គឺ send through VXLAN អញ្ចឹងក្នុងកន្លែងនេះគេថាម៉េចគេថា VXLAN control plane remain centralized ទៅកាន់ WLC ប៉ុន្តែបើនិយាយពី data plane គឺវានឹង send directly ទៅលើ VXLAN
តទៀតនេះគឺជា additional fabric concept ចឹងនៅក្នុង fabric concept នេះយើងមាន VN ដែលយើងនិយាយនេះគឺប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើ segmentation ដែលវា based ទៅលើ virtual routing and forwarding instance ដើម្បី create multiple layer 3 routing table មួយទៀតយើងមាន host pool ដែល define specific group នៃ host ហ្នឹងចឹងនិយាយទៅ host ទាំងអស់ហ្នឹងប្រកាសជា connect ទៅ gateway ណាមួយអញ្ចឹងពេលណាដែលយើងបង្កើត host pool គឺយើង define group នៃ endpoint ដើម្បី assign ទៅកាន់ SD access fabric មួយទៀតពេលណាដែលយើងចង់ assign policy គឺយើងអាចប្រើ scalable group ឬក៏ HGT tag ដែលយើងបានភាសាគ្នាហ្នឹងដើម្បី ធ្វើ policy enforcement ចឹងនិយាយទៅវាក៏នឹង connect ទៅកាន់ radius ឬក៏ AAA server ផ្សេងទៀតដែលប្រើប្រាស់ដោយ Cisco ICE មួយទៀត feature ដែលល្អជាងគេគឺ Anycast gateway ដែល Anycast gateway វានឹង provide pervasive L3 default gateway ជាងពាក្យថា pervasive បើន័យថា everywhere កន្លែងណាក៏បានដែរចឹង Anycast gateway ហ្នឹងអាច provide layer 3 default gateway កន្លែងណាក៏បានដែរឲ្យទៅនៅក្នុង SD access network គឺអាច access មក gateway នឹងបានទាំងអស់ចឹងមានន័យថាវាស្ថិតនៅក្នុង the same SVI នេះគឺជា component នៅក្នុង control layer ដែល typically វាបែងចែកជាពីរទីមួយគឺ Cisco ICE ដែលជា identity engine ប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើ policy enforcement មួយទៀតគឺ DNA center appliance ដែលប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើការ design ធ្វើការ police provision ហើយនិង assure ហើយមួយទៀតវាមាន data platform ដើម្បីធ្វើ analytic ចាំមិនន័យថាដើម្បីធ្វើ analytic ធ្វើ network management ហ្នឹងគឺវាអាចប្រើប្រាស់មួយនេះគឺប្រើប្រាស់ដើម្បី deploy configuration ទៅកាន់ physical device អញ្ចឹងអានេះគឺគេយកពួកនេះមកភាសាចឹងខ្ញុំបាននិយាយចឹង network control platform គឺប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើ automation ហើយនិង orchestration បានន័យថាវាប្រើប្រាស់ដើម្បី deploy configuration ពី DNA center ទៅកាន់ physical device មួយទៀតគឺ network data platform ចាហ្នឹងគឺប្រើប្រាស់ដើម្បី analytic ដើម្បី analyze ដើម្បី provide ជា flow provide ជា network graph provide ជា syslog provide ជាអីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ Cisco network data platform ជាតាមពិតពួកអស់ហ្នឹងគឺវានៅក្នុង DNA center appliance តែមួយទេយើងមាន appliance តែមួយគឺយើងមាន switch ទាំងអស់ហ្នឹង run ចូលទេប៉ុន្តែខុសតែពី Cisco ICE គឺវាត្រូវមាន separate system របស់វាជា Cisco ICE វាជា identity engine ប្រើប្រាស់ដើម្បីធ្វើ policy enforcement នៅក្នុង management layer Cisco DNA Center គឺប្រើប្រាស់សម្រាប់ provide single pane of glass គឺ provide UI experience ឬក៏ user graphical interface ទៅកាន់ user ធម្មតាចឹងនៅក្នុងហ្នឹង DNA Center គឺជាកន្លែងដែលយើង define workflow គឺជាកន្លែងដែលយើងនិយាយចំទៅជាកន្លែងដែលយើង config តែម្ដងចឹងនៅក្នុង tool របស់វាគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ដើម្បី design network hierarchy យើងអាច set geolocation យើងអាច set building floor plan អីជាដើមយើងអាចធ្វើ network setting deploy DNS configure DHCP ឬក៏ធ្វើ policy enforcement ដោយការកែ AAA server មួយទៀតបើយើងនិយាយពីការ automatic update ហើយនិង compliance គឺយើងអាចមាន image repository ទៅលើ server ផ្ទាល់តែម្ដងឬក៏យើងអាចប្រើប្រាស់វាដើម្បី deploy LAN WAN ហើយនិង WLAN profiles ឬក៏ typically នៅក្នុង WLAN គឺ SSID ហ្នឹងឯងចាំន័យថាយើងអាច deploy configuration ពី management layer នេះគឺជា policy workflow របស់ DNA Center ជាវាមាន dashboard ដែល dashboard ហ្នឹងគឺ show monitor VN monitor SGT tags policy ហើយនិង recent change យើងមាន group based access control ដែលប្រើប្រាស់ SGT tags ដែល link up ជាមួយនឹង Cisco ICE
យើងអាចធ្វើ IP based control ដែលយើងអាចប្រើប្រាស់ Cisco ACL deploy ពី DNA center ទៅវាក៏ support application QoS based application enforcement ចាំមិនថាយើងអាចធ្វើ QoS based ទៅលើ application ថាតើ Facebook គួរ prioritize មិនគួរ set traffic បែបម៉េចយើងអាចធ្វើ traffic copying ឬក៏ traffic mirroring ដោយប្រើប្រាស់ span ឬក៏ remote span ឬក៏អាច encapsulated span ចឹងវាខុសតែមួយ local មួយ remote ហើយមួយទៀតមាន VLAN tag នៅក្នុងនោះចុងក្រោយគេគឺយើងមាន virtual network ដែលប្រើប្រាស់ VN នេះគឺជា DNA provisioning workflow យើងមាន device យើងមាន fabric ដែលជា overlay យើងមាន fabric device ដែលជា physical device ហើយយើងមាន user ដែលយើង connect through wire ឬក៏ wireless ដែលស្ថិតនៅក្នុង VN ខុសៗគ្នាអានេះគឺជា provisioning workflow នៅក្នុង DNA អញ្ចឹងយើងបាននិយាយបញ្ចប់ពី description ខ្លះៗទាក់ទងជាមួយនឹង SD access ឥឡូវយើងចូលមកដល់ topic មួយទៀតគឺ software defined WAN ជា software defined WAN វាគឺជា solution មួយនៅក្នុង SDN ដែរបានន័យថា software defined networking ចឹងនៅក្នុង SD access គឺវាប្រើនៅក្នុង enterprise software defined WAN គឺប្រើប្រាស់នៅក្នុង WAN ចឹង software defined WAN ជាទូទៅគឺប្រើប្រាស់ដើម្បី automate ប្រើប្រាស់ដើម្បី reduce cost reduce risk នៅក្នុង WAN automation ហើយនិង orchestration ជាទូទៅវាអាច extend enterprise ឬក៏ interconnect enterprise ងាយស្រួលជាមួយនឹង public cloud ព្រោះនៅក្នុង enterprise ខ្លះគេប្រើជា hybrid cloud បើន័យថា application មួយចំនួនគេ run on premise application មួយចំនួនគេ run នៅ public cloud ចឹង user របស់គេប្រកាសជា access ទាំងក្នុងទាំងក្រៅចឹងមានន័យថា software defined WAN អាចជួយឡើងនឹងបានមួយទៀតវា provide optimal user experience ទៅដល់ SaaS application អញ្ចឹងឥឡូវ SaaS application ដោយ Office 365អីហ្នឹងគឺមានការពេញនិយមមែនទែន Dropbox Salesforce និង application ផ្សេងៗទៀតដែលជា SaaS application ហ្នឹងពេញនិយមហើយពេលខ្លះយើងមាន centralized control បើន័យថាយើងមាន branch office ច្រើនចឹងយើងចង់ឲ្យ branch office ហ្នឹងចេញ internet ខ្លួនឯងចឹងទៅចឹងតើយើងអាច optimally choose best path យ៉ាងម៉េចចឹងនៅក្នុងហ្នឹងក៏ SD-WAN មាន solution ដែលអាចជួយទៅលើផ្នែកនេះបានដែរមួយទៀតវា leverage transport independent low cost ហើយនិង high diversity ចាំមកន័យថា SD-WAN វា support គ្រប់ connection ទាំងអស់បើថាវាជា internet ធម្មតាជា MPLS ជា 4G 3G LTE ជា satellite ឬក៏ជាអីគឺវាអាច support workflow ទៅតាមហ្នឹងមួយទៀតវាមាន enhance application visibility ដែលប្រើប្រាស់ visibility ដើម្បី improve performance ដោយជ្រើសរើស best path ដែល meet SLA សម្រាប់ business critical ហើយនិង real time application ហើយ software defined WAN ក៏វា support WAN traffic segmentation and encryption នេះគឺជា component របស់ SD-WAN solution ដែលវាមាន2ជាមួយវាបើសិនជា complex organization ត្រូវការ advanced routing advanced security គឺយើងនឹងជ្រើសយក Cisco SD-WAN ដែល base លើ web teller ចឹង web teller គឺជាក្រុមហ៊ុន SD-WAN ដែលល្បីហើយទី Cisco ទិញចឹងបើនៅក្នុង environment ធំគឺយើង Cisco recommend ឲ្យប្រើប្រាស់ web teller បើសិនជានៅក្នុង environment តូចយើងអាចប្រើប្រាស់ Meraki SD-WAN ចឹងនៅក្នុង Meraki SD-WAN គឺសំដៅទៅលើបានន័យថា recommend ឲ្យ organization ដែលចង់ប្រើប្រាស់ UTM ឬក៏ Unified Threat Management នៅក្នុង SD-WAN functionality ជានេះគឺជា Cisco SD-WAN architecture ដែល based ទៅលើ web teller អញ្ចឹងពេលណាដែលវា based លើ web teller គឺវា based ទៅលើ cloud delivery WAN architecture អញ្ចឹង SD-WAN ដូចយើងបានឃើញខាងក្រោមនេះ
chỉ tụi tôi provide secure connectivity từ can remote office cho những người tham miền office ra hai miền campus miền data center hai miền IP overlay transport để dùng mà cái này cho MPLS 4G rồi có iNet ấy nữa với sự tài chia traditional underlay transport network trên cái này nữa chỉ xây cái trang là dương vô cứ dương ai interconnect data center interconnect campus interconnect branch interconnect ấy đó nó chụp này bạn cho nên cái chia Cisco SD-WAN solution đã mình component 4 dương miền we manage R&S that responsible to the network monitoring system hai dương miền vSmart controller đại vSmart controller chỉ pre-install credential đã được nhậnឲ្យSD-WAN authenticate the group SD-WAN router đã online chẳng sẽ đi bạn ấy thà bà dân chỉ miền cái hào VH được có CH đại connect màu SD-WAN cứ việcត្រូវបាន authenticateដោយvSmart controller trên YouTube tới bên này là vì authenticate vì đang establish permanent secure connectionដោយប្រើប្រាស់ DTLS tunnel ចាំមិនន័យថាវាអាច establish overlay លើនឹងបាននៅក្នុង VXLAN solution គឺវាប្រើប្រាស់ OMP ដែលវាស្តីជាមួយនឹង BGP ដែរគឺប្រើប្រាស់ដើម្បី advertise route ហើយមាន reachability component ផ្សេងទៀតនៅក្នុង SD-WAN solution យើងមាន VH ហើយនិង CH Cisco SD-WAN router will deliver essential WAN security and multi-cloud capability នៅលើ Cisco SD-WAN solution អញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុង edge device វាមានទាំង solution physical device ហើយនិង virtual device cho nên bà sân chia pra virtual device cứ originally chia WebTeller platform run WebTeller software hay bà sân dương pra CH cứ dương pra Cisco appliance đã ai chia CSO series ISO rồi có bộ ASO series cái này có dương mình comparison mà chỉ nuôn tệ toán chỉ môi nâng cáiแต่ต้นជាមួយនឹង SD-WAN CH ហើយនិង VH ចឹងយើងឃើញថាបើសិនយើងប្រើ Cisco appliance គឺយើងមាន additional feature គឺយើងមាន Cisco AMP enterprise firewall និងមាន feature ច្រើនទៀតប៉ុន្តែបើសិនយើងជ្រើសយក VH គឺយើងមាន limited feature component សំខាន់មួយទៀតនៅក្នុង SD-WAN គឺ vBond Orchestrator trong vBond Orchestrator វានឹង authenticate vSmart controller ក៏ដូចជា SD-WAN router ផ្សេងៗដើម្បីផ្ដល់ connectivity ចឹងដែលយើងបាននិយាយមិញអញ្ចឹងពេលណាដែលយើងប្រើ vSmart controller យើងអាច establish connection ជាមួយនឹង vBond Orchestrator ឬក៏ពពួក VH ឬក៏ CH តាម secure tunnel ដែលយើងហៅថា DTLSមួយទៀតក៏វាអាចធ្វើ NAT traversal ចឹង NAT traversal គឺអាចប្រើប្រាស់បាននៅក្នុង VPN scenario ពេលណាដែលអីគេពេលណាដែល device sit behind NAT ឬក៏ដើម្បី provision vSmart controller នៅពេលណាដែលវា sit behind NAT ព្រោះនៅក្នុងពេលណាដែលយើង enable NAT traversal ជាទូទៅវានឹង encapsulate NAT traffic through UDP ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងបើវាអត់ដូរ source IP một tiếp về ai thua mình load balancing nơi bên này dùng miền multiple links component trong cái cứ V-Analytics chỉ tôi chỉ optional đấy bởi vì còn là chỉ ban này là network monitoring system rồi có Analytics pra đầm bày application term application visibility forecast hay là intelligent recommendation trên như tôi đã bị chia bộ monitor hay là assurance
Cisco ក៏មាន solution ផ្សេងទៀតដែលវា optional ប៉ុន្តែវាអាច fully integrated ជាមួយនឹង SD-WAN គឺ Cisco Cloud On-Ramp ជា Cisco Cloud On-Ramp ជាទូទៅគឺជា application ប្រើប្រាស់ដើម្បី deliver application នៅក្នុង SaaS environment ដើម្បី provide user experience ល្អសម្រាប់ customer អញ្ចឹង SaaS application ដូចជា Office 365 ដូចជា Microsoft ដូចជា AWS Microsoft Azure ចឹងនេះទៅជាពពួកSaaS ហើយនឹងពពួកIaaS ឬក៏ infrastructure as a service ចឹង cloud on ramp ហ្នឹងគឺអាចប្រើប្រាស់ដើម្បី monitor SaaS performance select best path ដើម្បីទៅដល់ destination ចឹងទៅចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះវាគឺជា concept ខ្លះៗដែលតទៅជាមួយនឹង Cisco on ramp អានេះគឺជា application SaaS ដូចជា Dropbox ដូចជា Salesforce ដូចជា G Suite អីហ្នឹងចឹងនៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងបានន័យថាបើសិនជា remote site ឬក៏ regional hub ឬក៏មាន office តូចមាន HCIA ឡើងមកចឹងទៅអញ្ចឹងបានន័យថា router នៅកន្លែងនេះដែល run cloud on ramp ហ្នឹងវានឹង intelligently select best path ដើម្បីទៅដល់ SaaS application ចឹងធ្វើឲ្យ performance វាអាចល្អជាងមុននេះចឹងទៅចឹងពួកនេះវាអត់ខ្វល់ថា link នៅចន្លោះហ្នឹងឯគេទេបើវាអាចទៅបានទាំងអស់អានេះគាត់ជា additional feature នៅលើ SD-WAN នេះហើយវា focus ទៅលើ SaaS application Okay ចឹងនេះគាត់ជា further description ដែលគេប្រើ HTTP probe ដើម្បី test performance របស់ application ទាំងអស់ចឹងតែពិតអានេះនៅលើ firewall ក៏វាជា basic យើងអាចធ្វើបានដែរប៉ុន្តែនៅក្នុង environment ដែលធំមានទីតាំងផ្លូវច្រកចេញច្រើនយើងរៀនពិបាកធ្វើបើមិនជាយើងអត់មាន centralized automation ចឹងនេះ Cisco on-ramp មានយើងបានពិភាក្សានៅលើ IaaS អានេះសំទោសយើងបានពិភាក្សានៅក្នុង SaaS អានេះគឺនៅក្នុង IaaS ដែលនៅក្នុង IaaS គឺវា connect ជាមួយនឹង Amazon Web Service ឬក៏ Microsoft Azure ជានៅក្នុងនេះយើងអាចមានប្រភេទ underlay connection ច្រើននៅក្នុងនេះជាជាងប្រើប្រាស់ HTTP យើងអាចប្រើប្រាស់ BFT ឬក៏ bidirectional forwarding detection ដើម្បីធ្វើ fast detection mechanism chờពេលណាដែលមាន link ដាច់ឬក៏ link អត់ល្អអីចឹងទៅវាអាច fast convert ទៅ link មួយទៀតចឹងនេះគាត់ចង់បញ្ជាក់ពី centralized control របស់ technology មួយហ្នឹងអូខេចឹងនៅក្នុងនេះយើងអាចនិយាយថាវាគ្រាន់តែជា description ពី Cisco solution តាក់ទងជាមួយនឹង SD access ដែលជា Cisco solution ហើយនឹង SD-WAN ក៏ជា specific Cisco solution ដែរអូខេចាំប្រហែលជាយើងសម្រាប់បន្តិចហើយចាំយើងបន្តទៀតបាទលោកបាទអរគុណ